Di sok kami tutu jongjong matutu di inganan. Nau ko para di kami. Marlas ni roa hita marolop-olop sa luhuna. Anggiat matutu manupak ma Jehovah di hita marhite dohot pasu-pasuna. Amang pada nami namalo. Nunga jongjok kami di sosuhu bolon na suaksoni nang ketua BPH suaksoni nang ketua wilayah saluhuna. Dia jonjongan nami di somarlas ni roa dia palatikion mangido hami tangiang. Jala omma tutu pita-pita nami tua mata namar tua di bata anggiat. Di ulon nami sadarion marlas ni roa ima perayaan ulang tahun pesta perak. Naung marumur matutu. Ima marga sialagat di kota Batam 25 tahun. Dia pala sahatu sadarion. Dia jonjongan nami adoras atau duti hami akka ulan nami marlas ni roa hami. Di somma tutu kami dinalau mabuhay akka ulan nami marhite akka godang nami doho akka tortor nami. Adora sopatol lasami jala omma tutu hirim ruan nami dinalau pasahaton ima sono sakti nami sakti madingin sakti matogu anggiat matutu madingin matutu di hami todi matogu manong di hami do akka persaudaraan marhite pasu-pasu ni Tuhani. Alani tutu las ruan nami Roma hami dinalau pasahatos sono perbuepir ime marhite sakti upasahat kami matuhamu di bagasan las nirwa mau liate. Jadi tersongot dia mah perjonjongan nami amang pada nami. Amu mau jauh. Gawe jala horas ngasih kok besuli ta manginang. Sono mah perjonjong ta manang di jolo meh hita. Ido. Bolo boy pangidoan ama di jolo. Ido. Di budi. Jala horas matutu dirajai raja hasuton nami hasuton bulun nami. Ima raja Pasibor Sekepri. Di Sedarion ima nama mestau pesta perak kita di hari Minggu hari Nabadion. Di zona mang raja inang sori pada di pasahat tamu pingga panukunan nahot di hudulan na marision debat tiar ringgi istio suara dohot borasi birni todi asa songon hatan situ tua madawonon nami dia malak lana dia mau nona dia mahatana dia manidokna asa tung takas madamang marbuah-buah asa huboto kami mengalusi. Sidok boti ma siak kami. Gabe ma jaloras akup ni gabe jala horas. Di hamu raja ni parmusik nami nau persangapi kami di hajongjongon nami di apalatikion marga sialagan suhut bolon na suaksoni nang boru bere. Marlas ni roa kami mangido kami di sadarion ima marhite pita-pita nami tangi yang tua mata na martua di bata. Ima na mangulaon pesta perayaan ulang tahun. Na paduli limaon ima pesta perak. Alani marsoba kami tua mata na martua de bata anggiat. Di pasapo matututu kami salut na marhiti pasu-pasu di leo di kami hay pason. Do kajang ni umur tarlumobi akka muallatio dinalau uduton nami ganup ari-ari nami si ganopari. Alani posroa nami di akka pita-pita nami tua mata tua de bata anggiat matutu di sahapot tu kami salut na ima punguan Pasibor kota Batam. Songoni masahat ni hatan na bupasat kami mardongam mauliate. Gawe jala horas matutu di rajai raja hasuton nami Pasibor Sekepri. Berita panggabe perhorasot do hape imana pina sangat mutu hami pademuna. Ido tutu amang raja inang sori pada disot di pasahat tamu tersongot debat tiar. Asa songon hata tua-tua madahoron nami. Tiar matutu pasariamu siano satu jolon neari. Ia hatani ringgi istusara omat napina tupani pamerkata. Si palas rohani akka dana mon. Jadi ido amang raja inang sori pada isompora sipir ni todi pirma boki baul-baul pasang ngolotan pirma todi luju-luju badi amu pangomoan Matutu asa songon hatan istu tu doron nami hau gala-gala main hau pajak kita ni sejak keus tung tu dia pe saluhut raja Pasibor Sekepri mangalaka saya Tuhan Yesus mana mangaramodi Matutu. Jadi amang raja inang sori pada ada orang so mangalanjut tidak tu tortor na berikut nanon parjolo tamarita mabai mangalak sangat tutuat debata ala debatado mulana debatado dang ujungna ho mahamudi nganamuna
asai baik kami jo dalatang yang nami mamuji di bata marhite uning-uningani ho mahamudi nganat tabe unang arong nama nortor molodum sai rope musi buah nami amang. Gabe matutu jala horas sonari amang nunga di baik kami betutu tangyang ta tutuhani asa diramoti hida dina mamulai ula uta sadarion dina manongai satu nama ngujung itu anon asa totong matuhani nama dongani jadi hufasa tami matuhamu asa bukamu ma ima tersongon tuani ulaota gabe ma buang amang radi kamu amang pade nami gabe raja nami pitamu mamang raja gabe matutu jala horas disok kami tutu naung las roa nami ima dina lau mabuhai songon ulaun nami marhite godang nami marhite tortor nami marhite asa totok kami sisa datangiang sisa dapat jaluan tua mata nabar tua di bata anggiat di pasu-pasu ulau nami sadarion satu nama gujui adora sobat kami katuan godang nami dapok didok nina tua-tua balitang dina pagabe tuba dollo staduan ari nami matutu gabe ala olo hami marsi paulo ala ni amang pade nami gabe amang asa jumulu ma alu-alu damang tua mata nabar tua di bata gabe amang gabe Maulate madi hamu ang pade nami marhite alu-alu muna itu amatan na wartua de bata laos mang yuk matutu ima tu paparan ni dopo nami sahalan ni dopo nami raja silagan terlumuwi nang raja parna na mabusami anggiat di pasu-pasu jalas sapo masahalan ni dopo itu kami alu-alu damang ma Maulate ma amang pada nami lastikyo mangido mahami alulaw damang matua mata raja
inata sori pada saluhuna na manggonggom dengan anggiat di pasu-pasu di aka di hami saluhuna ima dinalau mangulau pesta perak nami dia palatikion. Maulia tema di tuata, maulia tema nang dihita, disakap ni rohata, ima di alu-aluta saluhutna. Nuain petutu, naim botota masono tuan di godang, didot dina tua-tua, tek-tek dina mula di godang, ser-ser mula ni tortor. Asa artia mata niari, si paha mata ni bulan. Naing mamulon nami, godang nami, marhite tortor nami, baik damang ma, godang mula-mulai. Maulati ma amang pada nami dapot didok dina tua-tua tangan doin na botohom jari-jari marsi gajang-gajangi 10 jari-jari pas 10 jari si majujung naing matutung hami marsoba tua mata na martua de bata atik buatung adong dia kana salah dia kapangiron nami marhiting tortor nami dia pala partikion naing matutung hami marsoba tua mata na martua de bata asabay damang ma godak sobay. Maulia tema pada nami jumpa na dijalakan dapot na niluluan nunga jumpa di hami akasilas niroa di batama na mga ramoti marhite amang pada nami asal liat inagabi liat ng parhorasan liat ma di hami akan namar donga tubuh suaksoni namar boru baik damang ma godang liat-liati.
Jadi mulai mamang padami nunga tum sirsir jala dengan di pasat tamu marhite akapita-pita nami nuaing petutu adoraso parhorasani buah alahita namar dongat tubu sonom padotnya mang padita dakaning togu mak jala sariom mak anggimi abang mi asa tapain dihita godak siu ate asa hita tu hita namar siu molo tu panyaran saya mau langsung tapain wah dos marwata te mau liate abang pada nami naing matutung hami mar siuk-siuk hami namar abarangki namar dongat tubu namar abang adik asa hobar tusi neng Roma tutu hami mar siuk-siuk badamang ma godang na hobar marhite siuk-siuk.
Mau lihat tema di kamu amang pada nami. Tung macai lasruan nami marhite godak siu-siuki. Buah di kita. Mulai bas-bas ano peta jalo ate. Olo ala tuan di godang don. Mau lihat dus marwata. Jadi ima tutu di kamu amang pada nami. Asal pasi kopami jalo pasi pulhami marhite tuan di godang. Dapat may duduk nila tua-tuain baligi do. Nagabi panawon bual latio. Jala parapat. Nagabi panaron ni akasatan. Baik damang mas tio ni las padomu ma dua asatan ni. Mau lihat ma? Tahu dulu. Mau lihat